adakah seseorang itu akan dapat mendekatkan diri kepada Allah dengan jalan tarekat tetapi belum lepas tuntutan ilmu fardu ain? Ini ungkapan ini sangat bertahun-tahun, sebab 50-an, 60-an, tahun 50-an, 60-an, 70-an, 80-an sampai sekarang. Siapa nak belajar tasawuf, kemaskan dulu syariat. Ini tuan-tuan macam baik, tapi menipu kita. Jadi akhirnya kita tak mau belajar tasawuf kerana kita rasa syariat belum lengkap lagi, belum kemas lagi. Akhirnya mati. Ya. Tuan-tuan boleh buka kitab Syiarus Salikin juzuk ketiga, Syekh Abdul Samad Pelembangi. Dia menegaskan ilmu yang fardu ain wajib dipelajari oleh setiap mukallaf ada 3 ilmu, ya? Ilmu fiqh, ilmu tauhid dan ilmu tasawuf. Ada syarat tak ada? 3 itu wajib. Jangan kita nanti, alah fiqh aku masih lemah, tauhid aku pun baru darjah 5, aku perlu lagi belajar tauhid. Bukan gitu tuan-tuan. 3 ilmu ni mesti dipelajari serentak. Kalau hanya belajar fiqh, tauhid, tasawuf tak belajar, andainya mati, kita telah meninggalkan satu kewajipan, yaitu tidak belajar ilmu tasawuf. Ini cukup jelas, ya. Nampaknya bagus ungkapan itu. Tuan-tuan, puan-puan, nak belajar tasawuf bagus, tapi syariat kita, fiqh kita, tauhid kita mesti kita lengkapkan dulu, kemaskan dulu, baru nanti tak sesat. Ini ramai orang belajar tasawuf, ambil wudu pun belum tahu dah belajar tasawuf. Ini nanti jadi masalah. Ini tuan-tuan, kata-kata ni macam sangat manis tapi mengandungi racun. Kita tak sedar diracun. Bila nak belajar tasawuf, alah aku sembahyang pun tak betul lagi, nantilah tahun 2024 aku sembahyang pun tak betul, 2005 aku sembahyang pun tak betul, 2006 gitu. Akhirnya kita mati dulu. Kan lebih baik 3 ni dipelajari serentak. Itu kewajibannya. Tuan-tuan boleh buka kitab Syiarus Salikin juzuk yang ketiga, ya. Semua ulama cakap begitu, ya. Dan ijma' itu. Cuma ada orang Islam di akhir zaman ini menolak tasawuf. Tasawuf tak ada. Begini tuan-tuan, ya. Penolakan tasawuf ini sudah berlaku di zaman Imam Malik, sehingga Imam Malik terpaksa bersungguh-sungguh meyakinkan orang ramai supaya belajar ilmu tasawuf. Imam Malik meninggal dunia 179 Hijrah, ya, di pertengahan abad kedua Hijrah. Apa kata Imam Malik? Man tafaqqaha wa lam yatasawwaf faqad tafassaqa. Siapa belajar fiqh saja, tak belajar tasawuf, dia jadi fasik. Fasik maknanya selalu melakukan dosa besar, jadi orang fasik. Wa man tasawwafa wa lam yatafaqqah faqad tazandaqa. Siapa belajar tasawuf saja, tak belajar fiqh, dia jadi zindik, terkeluar Islam. Jadi masalah tasawuf ini sudah begitu merebak, ya, di kalangan umat Islam di zaman hidupnya Imam Malik. Kemudian di zaman yang sama, satu abad kemudian, Imam Malik meninggal dunia 179. Kira-kira 1 abad kemudian, tasawuf ini, ilmu tasawuf ini pun menjadi masalah. Macam-macam pandangan orang Islam, yang menerima, yang menolak, macam-macam. Begitu hebat, tuan-tuan. Jadi ada seorang sufi, dia meninggalkan kata-kata yang sangat penting. Apa dia kata-katanya? Ulama ini bernama Syekh Abu Husain Al-Busanji, meninggal dunia 282 Hijrah, ya, 1 abad sesudah Imam Malik, 282 Hijrah. Apa kata beliau? Beliau mendengar perselingkahan orang-orang Islam tentang tasawuf, macam-macam pemikiran tentang tasawuf. Abu Husain Busanji dia bercakap ini, tuan-tuan.
tasawuful yauma ismun bila haqiqatin wa qad kana haqiqatan bila ismin. Ini kata-kata Abu Husain Al-Bustami sangat penting. Saya memang ingat sebab sangat penting. Apa maksudnya? Ilmu tasawuf itu pada ketika ini namanya saja diwar-warkan, dihebah-hebahkan. Hakikat tasawuf dah tak ada dah. Nama tasawuf dibincang-bincang, ilmu tasawuf dihebah-hebahkan. Tapi nama saja tanpa hakikat tasawuf yang sebenar. Pokok kana hakikatan bila ismin. Tasawuf ini di zaman sahabat, zaman Rasulullah ada hakikat tasawuf walaupun tak ada namanya. Ini sangat penting tuan-tuan. Kemudian tuan-tuan, 1-2 abad kemudian ada seorang Sufi, yaitu Syekh Abu Qasim Al-Qusairi. Dalam kitabnya Risalatu Qusairiyah, dia mengungkapkan begini tuan-tuan tentang ilmu tasawuf. Ma khiyamu ka khimanihim itu nisa'aha laisa binisaihim. Kalau diterjemah dari segi bahasa, aku tengok kemah-kemah itu seperti betul kemah buah itu. Tapi bila saya tengok perempuan-perempuan dalam khemah itu bukan perempuannya. Kita tengok rumah Melayu, ya, bentuk Minang. Tapi bila kita tengok dalam, rupanya Aci, orang India, patutnya orang Melayu. Ini maknanya tuan-tuan, Abu Qasim Qusairi kata, tengok zahir tasawuf, tapi tengok batinnya, amalannya, akidahnya kosong. Zahirnya saja tasawuf, hakikatnya tak ada. Jadi kata-kata ini semua menggambarkan bahawa memang ilmu tasawuf ini di akhir zaman ini sudah tidak dapat dipahami. Kedudukannya orang dah tak faham, kepentingannya orang dah tak faham, macam mana cara nak belajar orang pun tak faham. Pasal apa? Orang tak faham cara belajar. Ada ustaz balik Timur Tengah bawa ijazah, ini belajar Timur Tengah, pandai baca kitab. Ustaz tolong kami ajarkan tasawuf. Ustaz itu pun ambil kitab tasawuf dalam bahasa Arab diajarkan, padahal ustaz itu tak pernah belajar tasawuf. Jadi kita belajar tasawuf bukan daripada ulama tasawuf sebenar. Macam mana nak betul tuan-tuan? Yang ustaz ini pula dia sanggup saja ajar. Tuan-tuan, kalau kita nak belajar tasawuf, mestilah ahli tasawuf baru betul.